Comment transformer le désir de plaire en un moteur pour renforcer notre relation plutôt qu'une quête de perfection? Plutôt que de chercher à impressionner, focalisez-vous sur le concept du don d'attention. Choisissez une journée où plutôt que d'essayer de plaire, vous observez simplement votre partenaire attentivement, notant ses préférences, ses besoins et ses habitudes. Ensuite, vous pourrez planifier une surprise qui s'inspire de vos observations, un repas favori, un geste qu'il ou elle apprécie. Ce n'est plus la quête de validation, mais cette fois c'est un acte d'amour authentique qui est basé sur la connaissance profonde enfin de l'autre. Vous allez pouvoir ainsi créer un espace où l'amour n'est pas une performance, mais franchement ce sera plutôt une attention sincère et vous allez cultiver une connexion fondée sur l'authenticité. Si vous êtes en crise de couple, il y a des solutions et ces solutions on en parle chaque jour sur notre chaîne YouTube, sur des vidéos plus